Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le gaꞈ ha lehˬ dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ March ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 13 leh 14. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, tcuh kaˍ paˍ lehˬ nawˬ htaꞈ chi aꞈ kehˉ haˍ jaˇ ve kanˉ te tcuh laˇ ve k'oˆ kaꞈ, nawˬ te cawˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e, iˉ kaˆ ceh ca hehˉ leh nawˬ ve a naˍ na-e tuˬ ve k'o, nawˬ te nyi cawˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Neˍmaˍ Yawˇdanˍ g'uiˬ lo k'ai leh, Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve hk'e iˉ kaˆ lawˬ hk'aw suhˍ pawˆ tuˬ keu ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ daꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shaˍ daꞈ la kehˬ la leh, yaˇ ehˉ awˬ shaˍ, yaˇ ehˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Maˇ dawˇ law kuiˬ lo laˬ ve dawˇ hk'aˇ, yehˬ lonˉ suhˍ htaiꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ te leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi le taˇ taˆ yaꞈ yaꞈ g'a te ve pa taw, taˇ taˆ yaꞈ yaꞈ te ve huiˍ jaˇ. Chi ve htaꞈ caꞈ go te tcuhˉ-a k'oˆ ve, caꞈ go te tcuhˉ tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yehˬ te paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ yehˬ hk'aw chaꞈ nyi ve tehˆ nyi ve te leh awˬ hk'aw leh, chi teˇ hk'awˇ chi teˇ hk'awˇ hk'a gaˬ g'a yuˬ baˬ tuˬ ve chi hk'e te chi hk'e te yuˬ baˬ leh chi teˇ hk'awˇ htaˇ go choˬ kaˬ lo tcuhˉ-a tehꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve htaꞈ, teˇ nyi le yehˬ shiˆ chehˇ ve yaˇ miˇ ma lonˉ chi g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma te ve k'oˆ ve naˉ, nawˬ hui choˬ kaˬ lo dawˆ paˆ leh choˬ kaˬ lo go te-a k'oˆ ve laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, eˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui meh go-a, yehˬ chi awˬ jaˇ awˬ k'awꞈ te nehˉ leh awˬ jaˇ te leh taˆ la leh awˬ hk'aw loꞈ la ve maˇ hpehꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh, daˆ liꞈ gaˇ tehꞈ k'oˆ ve caꞈ te leh mvuhˇ hpe taˆ-e ve go, chi teˇ ceuˬ chi-a, yehˬ awˬ jaˇ lo te leh taˆ-e ve chi, oˇ teˇ nyi taˍ leh hpehꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi ve a, yehˬ shiˆ shehˍ ma teˇ g'aˇ geh tawˆ la taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ taˆ taˍ ve kanˇ teˇ cawˆ lonˉ chi a, awˬ moˍ lonˉ te laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw teˇ taw lo coˬ cawˬ ve awˬ hk'oˆ lo kaꞈ kanˉ te toˇ leh awˬ hawˉ kaꞈ te toˇ pa taw, awˬ hawˉ lo hpanˍ k'ai ve coˬ chi a, maˇ hpanˍ g'a ceˇ, a ceˇ loꞈ-e ve, laꞈ naw teˇ tcuhˉ loꞈ-e ve, teˇ tcuhˉ ve k'oˆ ve kaꞈ le sho hpehꞈ ve pa taw, hpanˍ k'ai maˇ g'a-o. Teˇ hkeh tiˉ meh awˬ nawˉ kaꞈ awˬ hkeh hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, hpanˍ k'ai maˇ g'a-o. Oˇ k'o yaꞈ k'aw caw k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ-o. Coˬ dawˆ paˇ laˇ k'o, maˇ mawˇ k'awꞈ chiˇ yaꞈ leh k'awꞈ taˆ keu k'o kaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ shoˉ jaˇ tuˬ ve, dawˇ nyi maˇ g'a te leh ce chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ chi oˇ kaˬ lo nyi-a ce. Nuˇ hawˉ paˍ ehˉ chi aˬ htoꞈ ma te le, a viˉ nawˬ hui teˇ hpaˍ meh k'oˆ ve, choˬ kaˬ lo mawˇ k'ai maˇ g'a ve nyi, choˬ kaˬ lo laꞈ naw teˇ tcuhˉ hkaˇ ve chi ve a poˍ tuˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ, nawˬ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve, coˬ dawˆ paˇ tuˬ le naˍ maˇ leh mawˇ chiˇ yaꞈ leh oˇ paˇ ci peu tuˬ naˍ, teˇ hkeh tiˉ maˇ leh te maˇ g'a k'oˆ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ maˇ k'oˆ leh, Hto, a viˉ nawˬ hui meh, nawˬ ve kanˇ gaˇ yaw mvuhˇ haw ciˇ yuˬ yawˇ piˇ-a, yaꞈ hk'aˇ ciˇ yuˬ yawˇ leh nehˬ-a k'o, laꞈ naw teˇ tcuhˉ nehˬ-a laˇ k'o, k'ai gaˬ ve a heˆ leh k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ yaˇ ehˉ nuˇ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, gaˇ gaˇ yaw mvuhˇ haw k'awꞈ yuˬ yawˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mawˇ chi ma ma taˆ ve kanˇ cawˆ lonˉ chi a, maˇ poˬ-a ve laꞈ naw teˇ tcuhˉ maˇ poˬ-a ve coˬ hawˉ chi hk'a sha sha k'awꞈ hpanˍ k'ai g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ kuiˬ lo laˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ jawˇmawˇ g'aˇ va g'a jaˇ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ lo kaꞈ g'aˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ cawˬ ve, paw kaꞈ paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve chi yawˇ Neˍmaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ biˇ-a kaꞈ, yawˇ awˬ maˇ biˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ. Yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aˬ mvuhˇ chi maˇ k'oˆ, gu peuˬ maˇ na-e. Gu maˇ na g'a pa taw, nyi ma hk'aw a nyi ma ha lehˬ maˇ g'a sha maˇ g'a, yawˇ hkiˬ tuꞈ a naˍ chi cawˬ ve pa taw, chaw geh k'ai maˇ g'a, yawˇ maˇ ha lehˬ maˇ biˇ. Oˇ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, yawˇ yehˬ hk'aw lo yawˇ maꞈ bawˆ htaˇ shiˍ veu laˇ ve yawˇ ve awˬ ceˬ ma Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Oˇ, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ geh k'ai k'o lehˬ na-e ve yoˬ k'o, Eˇliˇshehˇ geh k'ai k'o na-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Dawˇ hk'aˇ chi ve chi awˬ shehˍ ma g'a kaˇ leh, awˬ shehˍ ma chi awˬ hpawˇ k'oˆ piˇ, awˬ hpawˇ teˇ pawˆ jawˇmawˇ k'oˆ piˇ, jawˇmawˇ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ k'awꞈ hto piˇ caˇ htaꞈ caˇ ma te leh gaˬ-e ve. Awˬ ceˬ ma yehˉ teˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh Neˍmaˍ chi Eˇliˇshehˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ laˇ-oˬ. Eˇliˇshehˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a teˇ pawˆ hk'a leh k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ meh, yawˇ awˬ chaw uiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, hk'a leh taˍ uiˍ laˇ ve, hk'a leh yawˆ yan laˇ ve, hk'a leh htawˇ leh naˆ tsuhˇ hk'a leh gu laˇ ve heuˆ gaˇ ve, tawˇ kaꞈ maˇ tawˆ mawˬ la, a yeˇ kaꞈ maˇ taˍ, oˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ hk'aw suhˍ pawˆ ca tuˬ keu aꞈ ceh k'oˆ laˇ ve, chi hk'e ceh te tuˬ ve kanˉ k'o, ngaˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ nehˉ daꞈ jaˇ ve ngaˬ maˇ te k'oˆ leh, nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ sheh htaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le ngaˬ g'aw-a ve. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, tcuh kaˍ paˍ lehˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e chi aꞈ kehˉ haˍ ve te tcuh laˇ k'o kaꞈ nawˬ te cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, iˉ kaˆ tuˬ keu ve aꞈ ceh maˇ heˆ. Chi aꞈ kehˉ haˍ ve te tcuh laˇ kaꞈ nawˬ te cawˇ ve, nawˬ hkiˬ tuꞈ keuˉ ve, nawˬ haˆ na-e cawˇ ve k'oˆ ve, Chi beuꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e, Iˉ kaˆ ca hehˉ leh nawˬ ve a naˍ na-e ve k'o, nawˬ te nyi cawˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ mehˍ le, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ heˆ aw, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ heˆ aw, dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ kaꞈ maˇ heˆ aw, a maꞈ lonˉ kaꞈ maˇ heˆ aw. Yawˇ nyi ma uiˍ ve, ngaˬ neˬ ma hpehꞈ ve, ngaˬ paw sha ve, ngaˬ aˉ yaˇ cawˬ ve, ngaˬ jawˇmawˇ g'aˇ va g'a jaˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ e chehˇ ve teˇ yanˇ naˉ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Chi aꞈ kehˉ haꞈ ve te tcuh laˇ kaꞈ nawˬ te cawˇ ve yaˇ, haˉ ca te-a, haꞈ ve mehˆ ve aw. Awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ hkawˇ a k'awꞈ na leh, iˉ kaˆ hk'aw suhˍ pawˆ tuˬ keu piˇ a naˇ, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ daꞈ kehˬ la leh, yaˇ ehˉ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'e hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yawˇ awˬ paˇ chehˇ teˇ pawˆ dawˇ hk'aˇ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ piˇ paˍ chaw a shu le k'o, awˬ miˇ ma maˇ heˆ k'oˆ yehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ heˆ k'oˆ yehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ paˍ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ ceuˬ le biˇ lawꞈ leh ngaˬ puiˉ a ngaˬ shiˍ a, ngaˬ te g'a nawˬ hui teꞈ chiˉ shiˍ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ chehˇ heuˆ chehˇ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ kuiˬ lo laˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui aꞈ kehˉ aˉ yaˇ cawˬ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ shiˍ ve puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ geh aꞈ kehˉ caꞈ go te tcuhˉ tuˬ awˬ pon k'o, yehˬ shiˆ shehˍ ma geh tawˆ la ve hk'e le, mvuhˇ haw yuˬ yawˇ a leh paˍ k'ai tuˬ k'o, nuˇ hawˉ paˍ geh tawˆ la ve hk'a shuˍ, neˇ maˬ ve hki tuˬ a naˍ na-e tuˬ awˬ pon, awˬ ceˬ ma ehˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ ceˬ ma ehˉ geh maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ yawˇ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ le k'o, teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve, caˆ meuˍ ve hkuiˬ meuˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ ve g'oꞈ pa lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ ve g'oꞈ pa lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma caˆ uiˍ caˆ meuˍ hkuiˬ meuˍ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ maˬ yawˇ nyi ma caˆ meuˍ hkuiˬ meuˍ ve nyi ma cawˬ leh, awˬ ceˬ ma hkawˇ maˇ na taˉ hk'e k'o, Eˇliˇshehˇ g'uˇ suhˍ lo yawˇ gaˬ la tuˬ maˇ heˆ. Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ caˆ meuˍ hkuiˬ meuˍ ve hk'aw chi hk'e k'o ngaˬ maˇ te k'oˆ leh k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ e ve hk'e k'o, yawˇ ve a naˍ na-e tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ ve, yawˇ cheuˬ ve, yawˇ cawˬ ve, yawˇ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ leuˉ baˬ taˍ leh, na-e tuˬ awˬ pon nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve chi htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ ma ehˉ hkawˇ na htaˇ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ ve hkawˇ na htaˇ, Eˇliˇshehˇ hkawˇ na htaˇ yawˇ ve naˬ kuiˬ chi daꞈ la kehˬ la ve yoˬ. Nyi ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ dawˇ nuˇ to shaˆ ve nyi ma cawˬ la tcuh piˇ leh mvuhꞈ caˇ tcuh ve awˬ lawn, ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha caˇ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo caˆ meuˍ puiˉ ve nyi ma k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ taˍ ve pa taw, caˆ meuˍ ve hkuiˬ meuˍ ve nyi ma uiˍ ve nyi ma mvuh ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ. Paw sha ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw, aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ ve, caˆ meuˍ ve hkuiˬ meuˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh nawˬ geh gaˬ la tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ ve lehˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha awˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ paˇ lo teh a laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve aˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, k'ai cawˇ miˬ cawˇ k'ai miˬ, maˇ laˇ oˬ hkawˇ k'o, suh k'a aˉ pawˇ kaꞈ aˉ pawˇ suh k'a kaꞈ, maˇ g'a paˍ e tuˬ awˬ pon kaˍ daꞈ ve ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ a ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma maˇ k'oˆ, awˬ liˇ awˬ luˇ le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a piˇ a ve chaw maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ paw liꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ lawˇ paˇ hpehꞈ leh, nawˬ hui awˬ ceˬ hpehꞈ leh, nawˬ hui awˬ taꞈ pehˇ hpehꞈ ve, nawˬ hui ngaˬ g'a hpfuhˇ piˇ leh tcuh a ve, ngaˬ k'oˆ ve hk'e ceh tiˉ te, ngaˬ hkawˇ na nawˬ hui ngaˬ teꞈ chiˉ taˇ k'oˆ, k'oˆ maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha awˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cuˇ yiˍ daꞈ ve piˇ a ve pa taw, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ a ve nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve nawˬ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ, nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ ve pa taw, yawˇ hui ga laˇ ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ awˬ g'a caˇ ve, nawˬ ve a shaꞈ shaw laˇ ve, nawˬ ve kanˉ te peuˬ laˇ ve, yawˇ hui maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ yawˆ yan tuˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh piˇ tuˬ yawˆ yan tuˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha awˬ yawˇ yehˇ gaˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ yehˇ g'a ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ yawˇ yehˇ ve yoˬ. Neˇ maˬ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh kaꞈ yehˇ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw hui cawˬ hoˆ a ve teˇ naˇ hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, Suˇriˆ chaw hui hpaw e peuˬ ve awˬ lawn hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co e law k'o, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh pfuhˇ taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ te ve hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hpawˇ tawˆ a tuˬ te ve k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ htaꞈ maˇ cuˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hui hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh ga laˇ g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve leh dawˇ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ga la puiˉ ve mehˍ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh nyi ma taˇ dawˇ uiˍ, taˇ caˆ muiˬ, taˇ hkui muiˬ, chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ lawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ le geh lo daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ nyi leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ hk'a biˇ hk'a lawˬ-ehˍ hk'a ceˬ hk'a cuˬ-ehˍ maˇ piˇ-a laˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ ca cuˇ e tuˬ awˬ pon awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'o teˇ ceuˬ piˇ-a ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le biˇ lawꞈ jaˇ pa taw, ngaˬ a shu kaꞈ maˇ cuˇ, a shu kaꞈ maˇ ca, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ k'oˆ ve a shu cawˬ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ shu aꞈ maˇ cuˇ k'o, nawˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ve k'aˇ nawˬ tsuhˇ veuꞈ nawˬ chi awˬ nawˬ te caˇ, nawˬ ve kanˉ nawˬ te leh nawˬ huiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ aꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ aꞈ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ feuˉ laˇ tuˬ ve, nawˬ aꞈ te caˍ te taw laˇ tuˬ ve, nawˬ aꞈ awˬ ceˬ te laˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ leh dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve chaw G'uiˬsha hk'a biˇ teh taˍ ve pa taw, ngaˬ hui chi hpehꞈ sha ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ taˇ k'oˆ te maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ hk'a biˇ teh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui co caˇ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ kuiˬ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui gaˬ la tuˬ dawˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ kuiˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo ngaˬ hui laꞈ sha laꞈ mehˍ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ laˇ g'a ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ hk'a biˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ ceh tiˉ hk'a pyeꞈ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ awˬ paˇ awˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw ceh tiˉ biˇ la g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui daꞈ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve k'o, awˬ hpfuhˇ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh htaꞈ dawˇ law puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ tawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a peuˬ. Chi pa taw awˬ nyi suhˉ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o gu na laˇ sheˍ, dawˇ haˍ ve chaw k'o dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ pon hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ koˇ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ to chehˇ a shoˍ sha ve nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le kaꞈ daꞈ ve awˬ bon g'a leh, shu te yaꞈ laˇ ve baˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve hk'e shu hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ te piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ to g'a to te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve pa taw, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu cawˇ ve, g'a te cawˇ ve, g'a faˍ cawˇ ve, caˇ caˇ g'aꞈ caˇ ve, toˇ caˇ yiˍ caˇ ve htaꞈ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ hui gaˬ, venˇbaˆ dawˇ ha tuˬ ngaˬ k'awꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. Yeˍsuˆ ve bon pa taw ngaˬ hpuˇ la peuˬ, yawˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tcuh hpuˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ laˇ shiˍ peuˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh htaꞈ, yawˇ suh htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, yawˇ ve awˬ bon, yawˇ ve bon ngaˬ hui k'oˆ maˇ jaˇ tehꞈ jaˇ tehꞈ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve maˇ hk'awꞈ mehˆ k'ai chehˇ ve, oˇ htaˇ k'awꞈ ve nyi ma ngaˬ hk'aw cawˬ ve, Oˇ htaˇ G'uiˬsha ha pehˇ ve ngaˬ k'awꞈ shiˍ, laˬ ngaˬ chi beuꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ g'a shiˍ peuˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn haꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh htaˇ, yawˇ suh htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, yawˇ ve awˬ bon, yawˇ ve bon ngaˬ hui hk'oˆ maˇ jaˇ tehꞈ, jaˇ tehꞈ. Awˬ ceˬ pehˍ cawˬ chi beuꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve, ngaˬ mehˍ cuˇ htawˇ chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ peuˬ ve, ngaˬ suh chehˇ htaˇ chi beuꞈ k'awꞈ daꞈ laˇ peuˬ ve, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ g'a shiˍ peuˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn haꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh htaˇ, yawˇ suh htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve,